Teman-teman yang budiman, sebelum menonton, marilah kita subscribe terlebih dahulu. Subscribe. Ora rawis. Selamat tidur. Oke lah. Kenapa di saat seperti ini insomnia aku kambuh? Gak bisa tidur nih. Suara apa itu ya? Kok ngeri banget? Suaranya semakin kencang lagi. Ruh, bangun dong. Ada apa sih? Aku dengar suara aneh. Coba deh kamu dengerin. Aneh gimana? Itu kan suara jangkrik. Kamu nih ada-ada aja. Udah, tidur saja. Anjir, ada lagi suaranya. Aduh, salah masukin, Pak. Udah, terusin saja. Masih enak kok. Ruh, bangun dong. Suara aneh itu ada lagi. Ada apa lagi? Udah, tidur saja. Besok kita bangun pagi-pagi. Akhirnya adonannya sudah jadi.